Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ubuyile kuRashid Dotli baphulaphuli, uyatreyina phaa neqela leKaizer Chiefs kwilizwekazi laseSpain kwi-pre-season. Umfana omdala ke benomonzakalo omde, ndiqiniseke into yokubana zisizini zimbini engaphandle phaa kuqela kule Kaizer Chiefs. Umfana omdala ngoku ubuyile utreyina ngokupheleleyo ngopha neqela leKaizer Chiefs. Khumbula lo into yokubana ke ngomnye we-centre back ezibalulekileyo apha eMzantsi Afrika umfana omdala, ngomnye we-centre back ke mhlawumbi ke le ndodanyana ke le ndodanyana ngumqeqeshi abafana Hugo Broos yayithembele ngaye, kodwa ke ngomonzakalo athe wanawo umfana omdala wabekwe uyaphuma phaa uqela lesizwe laseMzantsi Afrika. Umfana omdala ke ngomnye ke oyi-centre back ekhaba ngenxele phaa uqela leKaizer Chiefs, njengoba indawo yakhe ibivalwe phaa yile nkwenkwenyana ke yakwa-Eden McCarthy. Ngoku umfana omdala ubuyile ke ngeKaizer Chiefs, ayizusokola kwi-centre back ekhaba ngenxele ngoba umfana omdala ubuyile. Babekhona ke phaa noThabo Molisane, babekhona phaa noGiven Msimange, babekhona phaa ke noZitha Kweneka, babekhona phaa ke no-Inacio Miguel. Kusho ukuthi iKaizer Chiefs phaa kucala le-centre backs ke iqine kakhulu baphulaphuli, asinoyikhalazela noko. Inabo abafana ke bazovala amadongo okugqibela phaa ngasemva. Simqhwabela izandla ke uDotli ngokubuya kwakhe umfana omdala, simnqwenela le nto yokubana ke angaqhuba kakuhle kule sizini, angaphinde onzakale amanyange na awakokwabo noThixo wakhe aze amjonge kule sizini, amkhusele. I-injuries siyazoyika ngoba ziyayigqiba ke okanye ziyathanda ke ukumbeka ecaleni umdlali, endaphe neqela alidlalelayo sele likhathala nguye ngoba kaloku uloko ekwi-injury ngaso sonke isikhathi, li-endapha selimkhulula ke iqela lakhe. Sibulela neKaizer Chiefs lokubana ke ithe yathatha isigqibo sokubana iza kumnyamezela uDotli kweli xesha ke lobunzima jongene nalo le-injuries ebezimxheshe kakhulu umfana omdala. IKaizer Chiefs kangeke ibe yenze izinto ezirongo, iye yaqonda ukubana mayihlale naye, imjonge, imcenge, imnyange, ade abe umfana omdala uyaphila, ade abe umfana omdala uredi into yokubana ke angabuyela kwi-first team. Nangoku umfana omdala ngoku nankuya uhambe neqela leKaizer Chiefs baye phaa kwi-pre-season eSpain. Ukhona phaa, niyambona kwi-videos umfana omdala uyagijima uhlenyuka phaa nomqeqeshi omtsha phaa umlomzana uFernando da Cruz. Sisithi ke siyayithanda ke laa nto yokubana kubuye laa defender inguDotli. Noko yenye yee-defenders ezibalulekileyo apha eMzantsi Afrika, yenye yee-centre backs ezibalulekile apha eMzantsi Afrika kakhulu ke laa ndodanyana. Sithi ke ngoku siyabonga, siyiqhwabela izandla. Ningangena ke baphulaphuli ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.